tanggal 28 Maret 2021, kita bertemu pada acara Baca Paritta Online yang terselenggara berkat kerja sama Grup Anjangsana Edaka Surabaya atau GAES beserta Wanita Theravada Indonesia atau Wandani pada hari ini, hari Minggu, tanggal 28 Maret 2021, bersama dengan Bhante Dhammakaro Mahathera. Sebelum kita nanti akan mendengarkan pembacaan paritta-paritta suci yang akan langsung dipimpin oleh Bhante Dhammakaro Mahathera, ada beberapa poin yang ingin saya sampaikan kepada para partisipan di sini. Yang pertama, para partisipan, bagi yang berkenan untuk mengikuti pelimpahan jasa, bisa menyiapkan gelas pelimpahan jasanya. Yang kemudian kepada partisipan juga dimohon kerja samanya selama pembacaan paritta oleh Bhante Dhammakaro, dimohon untuk speakernya di-mute sementara waktu. Kemudian bisa duduk dengan tenang mengikuti acara hingga selesai. Ya. Kemudian berikutnya saya akan membacakan nama-nama dari Bapak Ibu atau saudara-saudari sedhamma kita yang saat ini sedang sakit, yang nanti kita akan bacakan paritta bersama. Bisa di-next. Berikut akan saya bacakan nama-nama yang akan kita bacakan paritta pada sore hari ini. Ibu Christine Jakarta, Ibu Sarni, Bapak Bidun, Ibu Hunita Wiryawati Eng, Bapak Marianto Kaunang, Bapak Tan Peng Hui, Bapak Arnadi, Ibu Diah Ayu Erisa dari Lombok, Ibu Kartika Wulansari, Surabaya, Bapak Antonius Sunjaya, Surabaya, Ibu Felicia, Surabaya, Adik Edward, Surabaya, Adik Richard, Surabaya, Adik Michael, Surabaya, Saudari Rofiah, Surabaya, Saudari Siska, Surabaya, Bapak Yanuar, Surabaya, Bapak Wong Sek Hai, Makassar, Ibu Korina Purnama, Ibu Meta Saritan, Bapak Kusdiantono, Surabaya, Ibu Tan Kim Lian dari Medan, Saudara Johan Alexander, Saudara Andi, Ibu Eliwati, Saudari Elis Ekno dari Klungkung, Bali, Ibu Yanti Oi, Bapak Go Hwan Bi, Ibu Lili Sodianata, Bapak Darmadi, Ibu Go Ting Hwa, Bapak Alvin Dionata, Bapak Hendra Mahaputra, Ibu Meti Lee, Ibu Linda, Ibu Sandra Olivia Dinata, Ibu Yusni, Bapak Harsono Tandi, Bapak Tan Hwa Seng, Ibu Megi, Bapak Yap Lian Tong, Ibu Eng Sok Hwa, Ibu Ong So Cu, Bapak Li Thai Seng, Ibu Indah Ningsih, Bapak S. Eriamat, Ibu Suhaini, Bapak Usuk, Ibu Ciu Keng, Ibu Nuriyanti, Ibu Mio Kiang, Ibu Li Sun Kiao, Bapak Tan Ek Hai, Ibu Sami Widiasi, Ibu Sumar Tinteng, Ibu Lien Lik Hwa, Ibu Lisa De, Saudara Jonathan Pratama, Saudara Beni, Ibu Farida, Bapak Robert Parlindungan, Ibu Ani, Saudara Wilky Iskandar, Ibu Lavinia Joyo Kusumo, Bapak Doni Hervis, Dr. Rudi Lidjaya, Bapak Husen Laimena, Ibu Cho Yung Pok, maaf, Ibu Cho Yung Fong, Bapak Kasim Wagimun, Ibu Nani Sosana, Bapak Apui Laurendo, Bapak Miki Ferdian Laurendo, Ibu Natalia Nugroho, anak Riosen Jaya Manggala Laurendo, anak Rania Meta Laurendo, anak Reyumi, Ibu Nita Sosana, Ibu Ponik Laurendo, Bapak Jeffrey Haryanto, Bayi Marve Kaili Haryanto, Ibu Irena Herlin Subadewi, Bapak Chiang Tek Lok, Ibu Chiang Mesem, Ibu Dewi Vera, Ibu Bong Cuk Yong, Ibu Lina, Bapak Joni, Bapak Aming, Saudari Natalia Pek Surabaya, Saudara Abi Punyo Gorbi S Surabaya, Bapak Wong Puk Chung, Bapak Wong Tek Chung, Ibu Wong Gau Yun, Bapak Wong Moi Chung, Ibu Mike Chandra, Ibu Susi Susanto, Ibu Wun Chin Siu, Ibu Wun Mi Siu, Ibu Lipnawati Pasuruan, Bapak Nanang Mangunsong, Ibu Tresia Ciu, Bapak Setiawan Mangunsong, Ibu Betty Mangunsong, Ibu Yeni Mangunsong, Saudara Samadika W. Wijaya, Saudari Monica Stefani, Ibu Diana atau Chow Yek Chin, Bapak Budi Hartanto Surabaya, Ibu Widya Stuti Samarinda, Ibu Dewi Febriani Palembang, Saudari Wani Subiarto, Bapak Harman Sugiarto, Ibu Kenny, Bapak Akian, Bapak Herman Hartono atau Acong, Bapak Ibu Sim Kui Ing, Bapak Li Hun Liang, Ibu Novi Liana Utami Halim, Ibu Siulianti, Bapak Ciu Heng Siu, anak Alvano Dirgayuska, Ibu Lim Kin Lian atau Alian, Bapak Kok Ngok Liong atau Aliong, Ibu Kim Nio atau Anio, Saudara Deni Wijaya, Saudara Beni Wijaya, Saudari Saniwati, Ibu Korina Purnama, Ibu Ani SL. Saudara Chiang Tek Lok, Saudari Chiang Mesem, Bapak Sutikno Lee, Saudari Natalia Pek, Bapak Oi Kim Lan, Ibu Tio Ping Ho, anak Queen Rewata Kou, Ibu Chong Ngit Pan, Ibu Keti Haryati, Bapak Buyung Saputra, Bapak Haryanto, Ibu Wen Nio Nio, Bapak Budianto Gunawan Suhenda, Ibu Krisnawati Kamal Jakarta, Ibu Hertin, Ibu Oi Wai Min, Bapak Hartanto Samarinda, Bapak Rudi Hawijono Surabaya, Saudara Rizky Surya Perdana Jakarta, Ibu Susanti Agustin Lombok, Ibu Linawati Tangerang, Miss Britney von GK Surabaya, Ibu Tiara Surabaya, Bapak Brownie DSU Surabaya, Rama Sunaryo Agus Karawang, Ibu Sumiyati Bogor, Rama Rusdiansah Jakarta, istri dari Rama Rudiansyah Jakarta. Ya, demikian sudah saya bacakan tadi nama-nama saudara kita yang sedang sakit dan akan kita bacakan parita kesembuhan pada sore hari ini. Sebelumnya, sebelum kita mendengarkan pembacaan parita yang nanti akan langsung dipimpin oleh Bhante Dhammakaro Mahathera, selanjutnya marilah kita bersikap anjali. Kita akan memohon tuntunan lima sila dan tiga perlindungan kepada Bhante Dhammakaro Mahathera. Okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saddhiṃ pañca sīladhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saddhiṃ pañcasīladhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saddhiṃ pañcasīladhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vandāmi dhammaṃ vandeha. Āma bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Āma bhante. Sādhu, sādhu, sādhu. Selanjutnya, kami persilakan kepada Bhante Dhammakaro Mahathera untuk langsung memimpin pembacaan paritta. Kami persilakan, Bhante. Sila, sila. Maaf, suaranya, suaranya nggak kedengaran, Bhante. Bhante, Bhante, suaranya hilang. Ya, maaf, bisa dites lagi, Bhante? Nggak kedengaran, Bhante, suaranya, Bhante. Halo, tes, Pak. Yang ini jelas, Pak? Bingung, Bhante. Ya, yang ini bisa? Ya, ini bisa, Bhante. Jelas ini, Bhante. Iya, tadi apa? App-nya kepala bermasalah. Ya. Ya, baik, kepada Bapak sekalian, mari setelah memperteguh pada Tiratana, melatih, menjernihkan hati dan pikiran dengan sila-sila. Mari dengan kejernihan hati dan pikiran ini kita pancarkan kepada segenap, ya, beliau-beliau, para bapak ibu, saudara-saudara kita yang sedang sakit, dengan energi, kekuatan paritta-paritta, khotbah-khotbah Buddha ini kita pancarkan kepada beliau-beliau dengan pengharapan beliau-beliau pun menjadi pulih, sembuh kembali. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, siyā rosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, munina sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gilānenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpevāna sādaraṃ, sammuñcitvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akataṃ, taṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akataṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akataṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Ya, setelah kita tadi sama-sama mendengarkan pembacaan paritta, paritta suci. Ya, ini yang persembahan jubahnya ya. Oh iya, ya. Baik. Terima kasih Bhante, persembahan jubahnya sudah dilaksanakan. Ya. Selanjutnya adalah meditasi yang akan langsung dipimpin oleh Bhante Dhammakaro Mahathera. Kami persilakan, Bhante. Mari Bapak sekalian, sejenak kita mengembangkan pikiran cinta kasih dan sayang kita dengan metta bhavana. Kita pancarkan kepada saudara-saudara kita, Bapak Ibu, upasaka-upasika yang kini sedang mengalami sakit, dan pengharapan, dengan pancaran metta, cinta kasih ini, energi-energi positif bisa memberikan kekuatan, kepulihan kembali, bahkan menjadi kamma-kamma baik yang telah dimiliki dengan terkondisikan dengan paritta-paritta khotbah Buddha ini, pengharapannya beliau-beliau menjadi pulih kembali. Mari meditasi kita mulai. Sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Mittasi. Selesai. Sādhu, sādhu, sādhu. Ya, selanjutnya kita akan mendengarkan anusasana atau pesan dhamma singkat yang akan disampaikan oleh Bhante Dhammakaro. Kami persilakan, Bhante. Ya. Ya, kepada Bapak Ibu sekalian, pada kesempatan sore ini kita bersama-sama mengkondisikan hal baik Kita mengulang khotbah-khotbah Buddha dengan bentuk paritta-paritta adalah satu hal yang baik untuk kita lakukan guna mengkondisikan saudara-saudara kita yang sedang mengalami sakit. Di saat kita mengingat yang diuraikan, dipaparkan oleh Sang Buddha tentang beberapa bhikkhu, bahkan Sang Buddha sendiri saat itu, saat beliau mengalami kondisi sakit, kemudian memohon kepada para siswanya untuk mengulang dhamma. Sudah tentu zaman itu ya tidak seperti sekarang dengan bentuk-bentuk paritta yang kita ulang-ulang bersama. Karena zaman itu kebanyakan adalah bentuk sutta yang panjang. Syair-syair ini menjadi semakin baik untuk dibaca dan dipahami, dimengerti. Dan itulah yang menjadi hal bajik bagi kita semua. Sehingga saat inilah, karena kita semua juga menyadari bahwa kesembuhan, kepulihan, kehidupan itu sendiri, kita mempunyai dua sisi, yaitu sisi jasmani dan sisi batiniah. Secara jasmani, kita semua memang akan senantiasa mengalami kondisi-kondisi yang terkait dengan karena unsur-unsur, karena kondisi-kondisi lingkungan. Bisa karena panas, karena hujan, karena dingin, karena hal-hal yang terkait dengan empat unsur utama bisa menjadikan badan kita ini sakit. Dan inilah sesungguhnya kita memahami tentang dhamma itu sendiri. Di saat kita memahami tentang dhamma, maka sesungguhnya itulah yang akan menghantarkan kita selalu dalam kondisi yang bahagia. Kenapa demikian? Kita mendapatkan sakit misalnya, ya itulah bentuk dari dhamma, bahwa kita memahami bahwa kehidupan ini adalah bersiklus, karena di saat kita mendapatkan kondisi yang tidak harmoni antara jasmani kita, ya, jasmani kita ada empat unsur, kemudian juga kita harus harmoni dengan batiniah kita, dengan pikiran, dengan kesadaran, dengan perasaan, ada kalanya bisa menjadikan hal itu kita bisa menjadi sakit. Ini yang paling utama, yang paling penting. Menyadari, memahami kondisi kehidupan yang demikian ini yang menjadikan kita bahagia. Kalau Bapak sekalian ingat dengan di saat berlatih meditasi, para guru-guru meditasi itu selalu memberitahukan, di saat kita bilang, "Bhante, kenapa kaki saya sakit? Punggung saya sakit, bahkan badan saya serasa semuanya sakit." Para guru mengatakan, "Bagus." Memang Di saat kita belum memahami bahwa, loh, kenapa kita dikatakan bagus? Sadar memahami kita sakit itulah yang dikatakan bagus. Sadar memahami, sadar mengetahui bahwa kita dalam kondisi sakit itu, itu yang sungguhnya menjadi benar. Karena setelah menyadari, setelah memahami, baru kita bisa berkembang. Kenapa bisa sakit? Itulah memang kehidupan. Tidak pernah jasmani kita ini akan selamanya, ya. Bahkan Sang Buddha sendiri juga mengalami sakit, yang pada akhirnya juga fisik itu bisa juga tidak berfungsi lagi. Demikian pula para arahat, demikian pula para suciwan, Bhante Moggallana, Bhante Sariputta, Bhante Ananda. Beliau-beliau yang telah mencapai secara tataran batin, fisiknya memang tidak bisa dihindarkan untuk menjadi sakit dan pada akhirnya menjadi berhenti. Inilah yang sungguhnya menjadi hal yang luar biasa. Di saat kita menyadari, memahami Dhamma demikian, fisik memang tidak akan pernah bisa terhindarkan. Yang membedakan adalah kondisi batiniah. Fisik memang, bahkan Sang Buddha sendiri menggambarkan fisik kita ini seperti busa. Busa, kalau kita mencuci, ada sabun, ada Rinso, lalu keluar atau terjadi penggumpalan, penggelembungan busa-busa yang banyak itu. Sang Buddha menggambarkan fisik ini seperti busa. Kena angin bisa hilang, kena air bisa hilang, kena sinar matahari bisa hilang, didiamkan mencerap kepada tanah hilang. Artinya bahwa sedemikian inilah kerapuhan fisik kita ini. Nah, Sang Buddha menyampaikan benar, fisik ini sedemikian begini. Nah, sekarang apakah kita menjadi takluk? Apakah kita menjadi tunduk dengan fisik? Di saat fisik kita sakit, lalu batin kita, pikiran kita juga menjadi ikut sakit, menjadi ikut merengek-rengek dan lainnya, mengeluh dan lainnya. Lah, inilah yang sesungguhnya Sang Buddha senantiasa tekankan kepada kita. Fisik boleh sakit, tetapi pikiran, kesadaran tetap kuat. Dan apalagi ya kita semua pasti menyadari, memahami. Ya, fisik ini memang tidak bertahan lama. Tetapi batiniah, mental kita, pikiran kita, kesadaran kita, itulah yang akan terus-menerus melanjutkan untuk perjalanan kehidupan-kehidupan selanjutnya. Pasti kita semua sebagai puthujjana yang berlatih, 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 harapannya dengan senantiasa meneguhkan pikiran, meneguhkan kesadaran kita, maka kita akan menjadi meningkat, meningkat, meningkat. Sampai kapan pun, para arahat, bahkan para dewa saja, fisiknya ya tetap tidak akan bertahan. Tapi batiniah, kesadarannya, itulah yang harus dikuatkan dengan mengerti, memahami Dhamma. Itulah, maka walaupun dalam kondisi sakit, sesungguhnya ia yang mengerti, memahami Dhamma, dalam kondisi sakit pun menjadi gembira, menjadi bahagia. Dalam kondisi kesulitan, ia bahagia. Dalam kondisi mungkin sedang tidak nyaman, tetap dalam kondisi bahagia karena mengerti Dhamma, bahwa itulah hakikat dari kehidupan itu sendiri. Itulah kepada Bapak sekalian, renungan singkat pada kesempatan sore ini dengan pengharapan kita semua selalu mempunyai keteguhan, mempunyai kekuatan, mempunyai spirit untuk terus berlatih, berlatih, berlatih Dhamma, sehingga kita akan selalu berada dalam kebahagiaan itu sendiri. Tiratana memberkahi kepada kita semua. Sabbe sattā Bhavantu sukhitattā. Sādhu, sādhu, sādhu. Ya, selanjutnya adalah penyerahan jubah yang tadi sudah dilakukan, ya. Tadi sudah dilakukan penyerahan jubah. Dan selanjutnya setelah tadi dari awal kita sudah banyak sekali melakukan kebajikan, kita memohon tuntunan sila, kita membacakan paritta, kita bermeditasi, dan baru saja kita mendengarkan anusasana atau pesan dhamma singkat. Selanjutnya adalah pelimpahan jasa bagi para partisipan yang telah menyiapkan gelas pelimpahan jasa, bisa dipersiapkan. Selanjutnya adalah pelimpahan jasa yang akan dipimpin oleh Bhante Dhammakaro. Kami persilakan, Bhante. Baik. Mari Bapak Ibu renungkan dalam hati dan pikiran masing-masing. Hari ini, saat ini, dan juga waktu-waktu lainnya telah membuat, melakukan banyak kebajikan-kebajikan. Menjadilah pāramī, menjadilah kamma baik yang menghantarkan kepada kekuatan, kesehatan, kesejahteraan, tercapai yang diharapkan, dicita-citakan. Nah, mari secara khusus juga telah sampai mau menjelang Cengbeng. Mari kita juga senantiasa ingat kepada beliau-beliau, para mendiang almarhum-almarhumah. Kita ingat kepada siapa pun yang bisa kita kenal. Mari kita pancarkan jasa baiknya ini dengan pengharapan beliau-beliau senantiasa berbahagia. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyudo balado dhīro vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhañca dātā medhāvī, sukhaṃ so adhigacchati. Āyu dava balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti, yattha yatthūpapajjati. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Selanjutnya ada pengumuman nanti yang akan disampaikan oleh Romo Edi. Saya persilakan kepada Romo Edi untuk menyampaikan beberapa informasi. Ini tujuannya kan dari sini kemari. Jadi kalau dari sini, ya. Di sini mulai tebal. Terima kasih kepada Ramani Yeni atas kesempatan yang diberikan pada saya. Selanjutnya, saya akan membacakan pengumuman. Pembacaan Paritta Kesembuhan ini terselenggara berkat kerja sama antara GES, Grup Anjangsana Edaka Surabaya, dengan Wandani, Wanita Theravada Indonesia. Pembacaan Paritta ini sudah kita lakukan setiap hari dan akan berakhir sampai tanggal 31 Maret tahun 2021. Untuk selanjutnya bulan April, kita akan baca Paritta satu minggu dua kali, yaitu hari Selasa dan Jumat. Untuk pembacaan Paritta besok, hari Senin, tanggal 29 Maret, pukul 19 atau jam 7 malam, bersama Bhante Khemadaro, moderator Romo Tony. hari Selasa, tanggal 31 Maret, tanggal 30 Maret, maaf, jam 7 atau jam 19, bersama Bhante Subhapanyo Mahathera, moderator Romo Winata. Hari Rebo, tanggal 31 Maret, pukul 19, bersama Bhante Indaguno. Ya, sekian. Bahan jasa. Selanjutnya kita akan mengucapkan terima kasih Maha Anumodana kepada Bhante Dhammakaro Mahathera. Saya akan memimpin dengan membacakan okasa. Para partisipan di sini bisa melanjutkan dengan mengucapkan Vandāmi Bhante. Okāsa vandāmi bhante. Vandanāsīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Ya, demikianlah pada hari ini, hari Minggu, tanggal 28 Maret 2021, pembacaan paritta online bersama Bhante Dhammakaro Mahathera. Saya mewakili grup Anjangsana Edaka Surabaya dan juga Wanita Theravada Indonesia atau Wandani mengucapkan terima kasih kepada Bhante Dhammakaro Mahathera yang telah berkenan untuk hadir pada malam hari ini. Begitu juga dengan para partisipan hari ini, kita akan bertemu besok malam jam 7 bersama Bhante Khemadaro dan juga moderator Romo Tony Wiono. Terima kasih. Mungkin para partisipan ada yang ingin menyapa Bhante, saya persilahkan sebelum Zoom meeting-nya ini ditutup oleh host. Terima kasih. Selamat malam. Namo Buddhaya. Kasih banyak, Bhante. Namo Buddhaya. Sama, ya. Salam sehat semuanya. Baik, ya. Segera kembali. Iya. Dadah, Bu Kris, ya. Iya. Ya. Selalu sehat, sehat. Sehat. Dhamma. Sādhu, sādhu, sādhu. Malam, Bhante. Malam, Bhante. Host bisa. Ya. Bhante, selamat malam, Bhante. Ya, selamat malam semuanya. Ya. Bhante, Bhante, kesehatan, sehat semuanya. Ya, Bhante, sehat-sehat di sini, Bhante. Bhante juga di sana sehat, Bhante? Baik, baik. Sehat, Bhante. Ya. Ya, tadi padahal tab-nya barusan kepake, Zoom bagus kok, malah tiba-tiba kan trouble. Capek, Bhante, tab-nya, Bhante. Iya, Glenn. Tadi ya, Zoom juga bagus. Iya. Nah. Baik, semuanya gitu ya, sehat-sehat. Nanti ketemu lagi. Ya, Bhante, sehat-sehat, Bhante. Bhante, ketemu lagi. Ya, sekalian, Bhante, saya mohon undur diri, Bhante, meninggalkan Zoom ini, Bhante. Ah, ya. Ya. Romo Edi, terima kasih, Romo, atas kesempatannya. Boleh nanti kalau butuh bantuan bisa hubungi saya lagi. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih. Pamit dulu ya, Bhante, Romo Edi, semuanya. Ya, silakan ditutup, apa, Henry. Mundur lima. Meetingnya silakan dihitung mundur. Henry. Ini mana hostnya ini? Henry. Masih belum tega untuk meninggalkan Zoom ini. Henry. Halo, halo, testing. Ya, silakan ditutup, mundur lima, Henry. Oh ya, baik. Zoom ini akan ditutup dalam lima, empat, tiga, dua, satu. Selamat malam semuanya. Malam.